Wasiyuq shamupashunchik, imanallataj kawsakupankichik, allillachu kankichik, kikinkunata shunkumanta pacha minapanchik, Radiofónicas RP-manta pacha. San Josepaj punlla, marzo killa 19 punllapika Radiofónicas RP wacharishka punllami kan nishkakunami. Chaymantami kunanpika ashtawan parlashpa katinata munanchik. Charinchik kaypi tayta José María Allauca. Grabashkakunatalla uyachishpa shamushkanchik ima chayamukpipish. Kunanpika paytatik kaypi charinchik. Paywantik rimanakugrinchik, ña mana grabashkallata. Shina kakpika chashnallatik tayta Juan Ipo, paytapish riksinchikmi, Aguasanta ayllu llaktamanta kan. Shina kakpika kallarishun parlanakushpa, tayta José María, Diosolopagui shamushkamanta, imanallatik kawsakupanki, allillachu kapanki? Achka pagui mama Manuela ña, ña kay uma ña rukuka kunkarinllami ña. Shina ojalá kunkarishkanchik mañata ña kay horaska ña chashnami kan, pero ayudankichikmi kay rimaykunapika. A ver, ñuka rikuchikrini ashalla pimi kani, shuti, shutita ña willakunkuna, José María Allauca, Inga, Inga, ñuka tayta mamamantaka kay Chimborazo markalamantami kani, San Juanmanta, Rumipampamanta, no. Guaranda ladoman rishkakuna, chaypi wacharishkani, kasaychikpi. Entonces, ashata kay Riobambapi escuela radiofónica wiñarishkamanta, Simiatupish wiñarishka, chaymanta rikani visitapi, chaymanta Simiatupish riksirkani ña. Entonces, chaymi kan. Mashna watata charinki tayta José María? Kay mayopi ajustarin no, 89. Ña chaymanta tenini yashi ruku kani ña. Pero kishnakunapika medio makita kunkapika contento shamuni, kayman contento shamuni, imalapish ña. Ari, tayta José, mashna watata charishpatik radiofónicasmanka shamuy kallarkanki? Chayta semana yarinichu, porque chay tiempoka chayri wambraraj karkani, kashka kankami ña 30 yalli, porque 40pika ñami Simiatupi ña mushuk radiota hapirkanchik, herencia kay Riobambamanta ña. Chaypipish churarkakuna shuk radiota, y ñukata como que estudiante cuenta directorta ruran, carpetamanta kallarkani. Entonces chaymi karka, chayllata medio yarini, 40 años wichiman kashna yaykurishkani. Tayta José María, kikinka Radiofónicas wiñarimanta pachami kaypi yachashka, tantanakushka, ñawpaman pushanakushka nin. Chayta parlaypakchu kanki, imashinatik radio kallarirka, pikunallatik kallarichirkankichik, imapaktik wiñachishka Radiofónicas? A ver, mana. Ña radiofónicaka ña papelkuna tiyakun, umami kunkarin. Mashti chay wiñarishka rato. Simiatumi shamurishimi papelpi rikusha willasha. Pero chaypakka ña wiñarinapakka ñamari Simiatupi karkani. Ña Simiatu radio wiñarinapakka. Chaypi ñukataka churankuna fundador carpetamanta kallarkani. Entonces, chaypi chusku watata trabajashpa ña sakirkani, chaykamaka analfabeto nishkakunami apakurkanchik tukuyta. Y pero kunanka ña profesionales kan, ña tituladokuna ña kunanka kan, mana volteanichu porque kunan ninkuna kay mushukkunaka ña rukukunaka ima mana kanchu, mana titulotash mana charin ña. Kunan kanchik tecnología nishpa celularkunata rikuchinkunapi jovenkunaka ña. Kunanka ñukanchikmi kanchik tukuypi nin. Chaypika ña lado yashpa kawsani. Entonces kunan kayman kayakpika contento shamuni, ah, chayri valishkanchikmi kay ruku pachapipi nishpa shamurishkani. Diosolopagui tayta José María, kutin tayta Juan, maymantatak kanki, pitak kanki, radiota uyakkunaman riksichipaya. Allimi Manuelita, yupaychani kikinpak kay sumak tapuykuna, kay sumak parlanakuyta kunan punlla charikunchik, kay punllami kan sumak kay radiofónica cumpleaños shinata charin. Kaypika tukuy runakuna ashtawan shamuna karkanchik, tantanakuna karkanchik, kushiyachina karkanchik. Chuta kaypika alli ashtawanpish kushikuywan imalatapish allichishpa kukaykuna rurashpa mikunakush tigranchiwan karka. Pero lastimosamente na shamushkakuna ni mana shamunata pudinchiklachu imatakshi ñukapish buena convidarikukpi ñukapish shamurkani. Y kunan punllaka seguramente kay radiomanta y ñukanchik kay radiotaka pitik kallarichirka, pitik apamurka, ima imamanta, ima yuyaykunawan apamurka, chaykunata willanakuna, parlanakuna kanchik nachu. Shina kashpaka ñuka shutimi kan Juan Ipopilco, ñukami kani Cacha ladomanta y comunidad Agua Santa. Ari, ñuka pertenecenimi ishki lado parroquiaman. Cachamunka ñuka yaya, ñuka tukuy troncokuna chay ladomanta kan. Ñuka mamita pishkacha lamontatik kashka kan, tal vez. Ashata uriyashpa o cocola kashpami Yaruquisco chulla kashpami Yaruquisman pertenecenchik. Chaymantaka ñuka comunidadka Agua Santa kan, entonces chaypi kawsashkani. Kutin kay radiotaka uyashka uyay kallarirkani ña ñuka 12 wata chashnakuna charishpa wambritomanta ñuka novedadta animal bulla uyarirka ña radio tiyan, radio tiyarikrin y shinalatik ña kay obispo animal llankakun wakchakunamanta nishpa. Entonces chaymanta munarkani chay radiota, chay tiempoka duro karka ñukanchik radiokunata charinkapak. Y nay maymanta ima kullki charishpaka mayta mana ranti tukushpaka ajino radiokunalapi uyashpa uyashpa purikushpa kay radio wiñarishkataka yacharkani. Entonces chashnami ñukaka kallarishkani kay radiota uyashpa y shinalatik iglesia ukumanpish yaykushpa ña chaypi llankashkatinkapak. Yupaychani jipata chaykunata ashtawan parlankapak tayta José María, kay radiopika kallaripika tiyashkakuna nin achkakuna yachakuna auxiliares inmediatos, chaymantaka alfabetizadores, alfabetizandos, chaykunapi kikin tantanakurkankichu, yacharkankichu? No sé, chayta mana alli hap'in. Kay marca Chimborazopi, Bolivarpi o Ecuador enteropi. Ecuador enteropi chay tiempoka. Chay tiempoka radiofónica solopimi ashata familiareskanchik. Qhipatami ña gobiernopish no sé, chaychari manchashpa o envidiarishpa ashka shukta institucionalka mashti por ejemplo alfabetización, qhipata teleeducación chay tukuy chaykuna. Chay achakika ña chinkarik tukurka kaypika, pero ñukanchik llaktakunapipish ña ñukanchik organización rurashpaka ña centro de alfabetización churanchik, shuk institutokunamanta churanchik, chaypi chaypi kutin kayshukka wañun ña. Pero kunanka ña joven mosokuna titulota charin, chaywanka ña gobiernoka pronto hapirin, tukuy ima achakika ña ña shuktayarka, chayta hawa hawalla yuyarini. Pero ñawpami ashtawan sabor tiyarka, bonito sabor, ñukanchikpura confianzata kunakuna y amigos chay voluntarios chay institucionkuna chay FEP chaykunapish ashtawan amigota rurashkanchik entre Guaranda obispo, Riobamba obispo, segundo consejo imata rimashkamantaka ashata medio amigo tukushkuna, paktachikushkakuna, resultados rikushpaka ña Guaranda obispopish medio animarin, ñukanchikmi confianzata kun, shina shina karka ña shuk familia tukurkanchik. Chaytami ñukanchikpika ninchik mushuk iglesia, ¿no? Iglesia de los pobres, wakchakuna ña ñawita paskanchik, hatarinchik y puri kallarinchik según evangelio, chaytami entendishkani. Tayta José, kikinka alfabetizadorpish karka ninka. Alfabetizadorka primero karka radiofónica, Simatupimi ña ña kay alfabetización wiñarirka. Y chaymantaka alfabetización mismo chay organización runakunapak organización nishkami wiñachirka, shinallata ñukata churirka mashti visitador, promotor, pero mana apisha nirkani, porque gobierno kukurka shuk uchilla sueldituta, mana chayta hapinrayku, eso es válido, no? Pero trabajarkani y shuktami cubrirka, manapish imata. Chaymi chay partepika chagnarisha sirganchik, pero rikuchirkani que mana chay bonificacionmanta trabajanchik, sino que ñukanchik kay vocación charishkata kuyashpa, organizacionta hatunyachishpa, ejemplota kunkapak tukuy. Chay yuyay karka, chaymantami ñukataka nirka, kanka kullki validomi kanki nishpa nirka, mana kullki válido, sino que cargota. Por ejemplo, chaypika kimsa kuti nikashkani teniente políticota mana munarkani porque gobierno kashkamanta. Ñuka kani solo wakcha gentepa. Gobierno yaykushaka ña kullki yayku yaykushka ninmankuna, mal entendimientokuna. Chayka chashna karka, chay chayri alli karka, mana alli karka, pero valirishkanimi chay kullki hapina partetaka. Mana kullkirayku llankashkanki, sino llaktata hatunyachinkapak, ayllukunata tantachinkapak, shina. Kutin chay tukuy trabajokunapika Monseñor Proaño, Padre Rubén Velosta riksirkankichu? Ari, kaymantami ñaja nirkani mishimipi, Chillanismi purishkani, Simetonmi purishkani radiofónicata visitankapak, porque ña chay cargota kurka kaymanta. Chaypi si kurkami movilizacionta. Como chayri wambra karkani, para más de movilizacionpika suficientemi karka, pero Simeton ña wiñarikpika pakallami tío obispo obispo pasachikayachin, kutin italianokuna ñukata dueño kallarirka, mayman mana rina charinkichu, ñukanchik pagakunchik nishpaka, ñuka mana kankuna pagakpi, sino que Riobamba obispomi pagakurka movilizacionta nishpa nirkani, ashata lidianakuy, chaymi kan kullkika, solo lidiachik ya, piensan que chay interesmi kan. Karka vocación, porque kaypimi ñukanchik shunku wiñachishka el verdadero evangelio. Apunchik Jesucristo nin, id y predicad a todo el mundo. Chaymi ñuka shunkupi yaykushka, como chayri karkani wambra, mana ima familia, ni noviakunata mana charishkani, ñuka tontowan kashna pensashkani. Soltero wañusha, Pablo laya, Jesucristo laya nishpa chayta, manapish Simetopika, alfabetizacionpika puro jóvenes karkanchik, kari warmi, chaypi enamorashpa ashtash chaypi trampapi urmashkanchik, casarani, pero allimi kawsani, ña tapish kipamanka ashtash ñukataka ña convertirini conferencista en familia, comunidadkunawan chay mushuk chay experienciawan purikani, chaykunatami yuyarini. Dios te lo pague, Tayta José María, Tayta Juan Ipun, kutin kikin radiofónicaspi imata yacharkankichu, mana kashpaka ña Monseñor Proañon tantanakushpa kallarkanki, imashinata kikinka yanaparishkanki radiofónicas kawsaywan? Bueno, radiomanta yuyarishpa ñaja mishu shimipi nikurkani radiomantaka ñami ñukaka 12 wata chashnakunata charirkani. Chaymantami ñapish novedad uyarirka ña radio tiyan runakunapa nishpa y kutin shinalatik tayta obispo apamushka chay ña kaypi ashtawan gentekunapak tiyakrin, gentekuna yachachun nikpika ñukaka chay munaywan purik karkani, ima horatik kayman shamusha, kayman kuchuyamusha riksinkapak y shinallatik tayta obispotapish riksisha nishpa animalta purirkani. Chaymantaka ña allimanta allimanta ña purikushpa purikushpaka ñukaka ña sawarirkani. Ña sawarishpaka ña ashtawanka ñukataka aysarka finadito padre Modesto Arrieta. Chaymi Yaruquies kachata llankakurka paypa tiempopika. Entonces chaymantami ñukaka ña kuchuyashpa pakta tukurkani y chaywan kutin shinalatik shuk misionero shamurka Lictomanta. Chaymi karka finadito Rosendo Aucancela shuti. Entonces chaymi ashtawan aysarka ñukataka purishunlla, kaypi yachashunlla, shamuylla, kayamincha imallatapish rurankapak, kaypi kunanka tayta obispo kashnami kan, chashnami kan, tukuyta willashpa. Entonces chaymantami kutintik ñuka ña paywan tantarishpaka kutin ña Payka ña guitarrapi tocana yachak este kichwata cantashpa tukuy laya llakikunamanta cantak karka. Mana payka maypish kachukunan tiempo cantakukunalaya chay cantantekunalaya mana purik karka. Payka ashtawanpish sumak chay chay tiempopimi mana hawalla chay caciquekuna nishka chay apukuna nishka ñuka parroquia Yaruquispika tiyak karka dimashtik. Chaykunaka animal fiestakunata rurachik karka tukuy laya fiestata. Chaypimi gentekunaka libre kacha genteka mana hawalla fiestero mana hawalla hasta semana imata shinami pasashpa rikkuna chay Yaruquispi apukunawan imachi karashpa apukunawan uyanakushpa imachi chashna dimashtik mana hawalla llaki karka chay tiempopika ñukanchik yayitukuna mamitakuna imalayami shuk trampapi urmashpa mana mayta kachariritukuk chashnami urmashka karka. Chaymantami tayta Fidelito pero este Modesto Arritaka animalta llankarka llukshichun kacharirichun. Entonces chay tiempomi ñukaka ña sawarishpaka ña kuchuyashpa ña chay cursokuna chaskishpaka ña purirkani paywan riksinakushpaka ña kay tayta obispowanpish ña kuchuy tukushpa ña kay radiowanpish kuchuyamurkani y paywan puntaka paskarkanchik takikunata. Chay sumak llaki takikunatami payka takishpa purirka. Entonces chaywanmi kayman shamurkanchik shuk tiempitota kurka, yaykurkanchik ashtawankari pero puntaka kay mashti institución mashtiwanka kallarirkanchik como es kay vecino la kan kaylapi kunan pero ña tukurishka kan kay CEASO chaypi radio tiyarka. Chaypimi ashtawan takishpa purirkanchik. Kutin chaymanta kutin kayman shamurkanchik kutin ña antes Dios solo pay chay tiempopi mishukuna kashkarka chay punkuta paskarka kurka takinkapak. Entonces chaymantami ñukaka ña kayman kuchuyashpaka ña rikskatishkani y purishkani ña tayta Proañotapish riksirkani y ña tayta Rubentapish riksirkani. Entonces ñuka comunidadkunaman ashtawanpish pushasha nishpa ña convidashpa chay tiempopi ima carretero ima mana alli tiyarka shuk hacendado carretero llukshirkami pero manchani shayaku wichi chayka shuk utila carrito charishkarka tayta este kaypi dirigika Rubenka charishkarka shuk utila carritota. Chaytaka chawpi wichikamala pusharkanchik tankakushpalla ña mana valijik chaypi sakishpaka chaki solo rirkanchik. Entonces chashnami riksinakushpa y kay yachaykunataka ñukapish yachashkatishkani ña kipaka misionero kichwa ña tayta Carlos Vera kawsakun todavía gracias a Dios chaymi ñukataka ña ashtawan aysarka y kuchuyarkani ñuka mismo lati y chaymantami llankashkatishkani misionero kichwan casi 35 watakunata. Chaymanta entonces tayta Proañonkari ña pakta karkanchik y chaymanta shamushkani de repente de repente kay radioman kuchuyamushkani parlanakushkani kikinkunawan ña riksinakushkanchik ña ashtawan runapura ña kuchishpa kikinkunapish ña purirkankichik chay tiempokunapikarin kay radioka ña tayta Proaño imashinami nirka kay evangelioka kanmi ñukanchik shunkukunata achiyachinkapak ñukanchik yuyaykunata achiyachinkapak. Entonces chaymantami este mestizo shimipika nin evangelización y concientización. Y chayka wiñarishka tirkaka ña organizacionkunapish sinchiyamurka, iglesiapish sinchiyamurka. Entonces chaymanta pachami kay pastoral indígena nishkaka Dios de Riobamba wiñachishkaka shayarirkanchik. Entonces chaymi karka chay tiempota yuyarini ñukaka shamushkata y riksishkata y tantanakukushkata. Yupaychani tayta Juan, kipatami parlachishun, a ver, ña Monseñor Proañowan llakta michikamapish tukurka tawkakuna chay hawapish ashata willanki. Kunanka tayta José María, imamantatik chay 1962 radiofónicas wacharimushka kashnamun liberacionmanta trabajana nishkakuna radiofónicaska liberacionta mashkanakushka pueblota nishka, imamantatik chaytaka nishkankichik? Chaytaka ñawpaka evangelio kashaman religión yachachirka. Evangelio kan kunankama tiyan shuk religión evangelicokuna nishka. Chayllami kan chaytaka kuku nichirka, kuku mana porque virgenpi mana creen, santopi mana creen nishpa, no. Entonces evangelicokunataka kukupi charirkanchik. Qhipata kutin Santa Cruzpi verdadero evangelio yaykuyka ñukanchik mensaje, no, mensaje de Dios, mensaje kawsay, achik, tukuy, wakchakuna tukuy, que verdaderamente Jesucristo paymi karka punta evangélico, punta adoctrinador. Chay pasaka kutin obispo porque segundo consejo ecuménico ña kaytaka ña firmashkakuna cambiopak verdadero evangelio rimankapak, porque gentekuna chaknarishpa purikun. Chaymantami, pero mismo curakuna shukti chay rico partekuna phiñarka monseñorta, porque verdaderamente evangelioka kay mundopika odiado kanka, de veras mismo. Proeños katikuna chayta odiado karkanchik ña, perseguidos. Pero bueno, ñukatapish Simiatugpi nika mishukunaka cuco, cachudo, diablo nishpa, mismo religioso estanpish nirka diablo, tanto evangélicos como católicos, no. Chashna ñukaka mana imata pita kasurkani, porque ña karkanchik de veras evangelio ukumanka tranquilo, mana imata manchashpa nimata, porque Biblia nin ama manchachikchu runakunataka, runakunalami kan, Diosta manchaychik nishpa. Chaymi ña entendichishka, chaymi ñukanchiktaka ashtapish alli ñanpi churarka. Chay testimoniokunami kunanka nikun, pero ashka gente mana entendishka. Monseñor Proaño wañushkamantaka tigra washa paya iglesiaman volteashpa wakinpika cristianokunata ña ña mana organizacionkuna ashtawan sinchiyan. Simiatupipish ña shuktalayami kan ña, pero wakinpika Simiatukuna shamukrin entrevista rurankapak ñuka wasipi, pero manara fechata kunchu, chaypicha imashata nishun, seguro kaymanta apashka mensajetami Simiatupika tarpurirka ninami kani ñukapish, chay china chaykunami kan ashtawanpish. Imataj kan radiofónicas kikinpaka? Radiofónica kan escuela a través de micrófono. Kaymanta profesorkuna yachachin, ñukanchik solo radio pilata churashpa, camisolata hapichishpa, gentekuna alli tiyachishpa, ña ñukara uyashpa chayta kutin libre transmitina karka. Chay karka tuta, 7manta wichiman tutami karka, ishkay horitas, no. Chaymi karka una escuela por radio, no. Manara gobierno creo que churarka centro de alfabetización, no. Chaymanta chay tiempo karka solo mishukunala yachak, runakunaka mana, oveja michina, chakmana. Chaymantata ñukanchiktaka ñuka tayta mamata llukshichik kacharka, porque chusku musitukuna linterna aychika tukuykuna tutakunala purik yachachi, chaytami amukuna yachashka karka, llukshichik kacharka. Piti mandarka, acaso runakunapukchu kay letra karka? Runakuna yachashpaka acaso ñukanchikta saludankachu kayamichi nirka. Chay solomantami llukshichik kacharka haciendamanta, no. O sea que chaymi kan verdadero dominación. Entonces chay ña tukurirka, ashtawanpish ñukanchikman ña kunanka chay calle gente ashtawanpish yaykunkuna, alcaldes ima, concejal, prefecto ña gobierno servinka, pero paykuna kay ashtawanpish wañurka, ashtawanpish pi mana kawsakushkami rikunkapak, a ver imashinami runakunaka, a ver, a ver chay tiempo Simiatupish mishukuna nirka Cubaman apagri wirata rurankapak nishpa, pero chashna mana manchashkanchikchu, no. Manchanitami bullata rurarka, tanto Simiatupi como kay Riobambapi tukuy shinami karka oposición, persecución, chaytami asha asha yuyarini. Imamantashi runakuna ama killkanata ima rezanatapish ama yachachun nijkuna karka? Ña nirkani kunanlla, ña yachashpaka acaso ñukanchiktaka saludankachu nirka, piti mandarka yachachichun nishpa nirka, ña ñukanchik wasiman shamushpa. Manchashkankakuna? Manchashkankakuna? Ari, chay hatun charikuna manchaymanta chashnashkan. Arika, porque ñawi paskan, rikun shukti kawsayta nachu. Entonces chaymi kan ña sinchiyarin justiciata mañan ña rikun leykuna imatami nin, constitución imatami nin, organizacionkuna imatami conseguikun, alli proyecto tukuykuna shina rimanata yachan, maypi sinchita mishikunatapish chimpapura riman, chaykunataka manchirka ahora amukunaka, chaymantami shina harkashkanka. Kunankama shuktik laya dominación, shuktik laya harkaykuna, shuktik laya llakichikuna kunan pachakunapika kawsanchikrak. Tayta Juan Ipo, nikurkanki Monseñor Proañota riksirkani nishpa, payka yachanchik teología de la liberacionwan llankarka, pastoralkunatapish wiñachirka, servidorestapish ña shuk centro de formacionpi yachachirka. Chayka imashinatak karka Monseñor Proañowan? Bueno, tayta Proañowan dimastih yarina, dimastih llakirina shuk partemuntaka kan, porque mana katikunchik chay shina latik ña kaykunakamaka ña ashita urmarikpika llaki laya rikurin. Pero shinapish chay tiempopika kay radioka karka tayta Proañopukka shuk nishun kuchuyarina ashtawan runakunaman. Y runakunaka, claro, ña kunan kay kipa tiempokunaka ña shamushka ashtawan radiokunapish de pilas, de transistores, chashnakuna, kunan kari ashtawan ña tecnología ñawpaman ashtawan ña shamun shuk tele aparatoskuna. Entonces chaypi tiempoka tayta Proañopukka dimastih sumak rikurirka y ñukanchik runakunapukpish, porque tukuykuna empeño churkanchik kay radiota sintonizanata. Mana fallashpa kashna ña kichwa ña rimakkuna ña ashtawan, ashtawan, ashtawan wiñarikukpika sumak karka. Entonces ashtawanka ñukanchik llakikunata ña nikushkanchik y tayta José imashinami nin, llakika yallitik tiyarka haciendakunawan, yallitik tiyarka chay parroquiakunapi kawsak mishukunalawantik kay fiestakunata rurachishpa. Entonces chaymantaka tayta Proañoka tukuy chaymanta kishpirinamun shamurkaka, kishpichinkapuk, kishpirinamun purichun, ñukanchik runakunalatik shunkuta paskachun, yuyayta paskachun y shimita paskachun. Entonces chay shinamantaka, entonces wiñarirka ñukanchik ña tantanakush wiñachishkanchik pastoral indígena, de kipa punlla ministerirka ñukanchik sentirkanchik evangelizacionta alli alli entenderishpa kishpirinamun purinapukka sentirkanchik shuk tiempota ña ñukanchik tukuykuna capacitanata. Entonces capacitacionta ña rurashpaka ña charirkanchik centro de formación nishka runakunapak yachay evangelizacionta. Entonces chaypimi yachana karka kimsa punto importantísimo. Diospak shimita rezanata yachana. Y chashnallatik parlanakunata ñukanchik kawsaypi yachana. Chaymanta kutin kipaka karka shinallatik ñukanchik kawsay imalayatik kan de estadomanta y ñukanchik kay pueblo, parroquia, cantones maypi kawsakushpash chaykuna imalayatik ñukanchikwan kawsan llakichin tukuy chaykunamanta. Kutin ñukanchik kayshukka karka historia, cultura, chayka karka ñukanchik punta yayakuna, punta conquistadores hasta incakuna tukuy yachana imalayatik paykuna kawsay, imalayatik chay tiempopi karka, tukuy chaykunata yachashpa ñukanchikka ña katirkanchik chay llakikunamanta. Entonces ñukanchik ña tayta José nishka shinaka chimpapurankapak kishpirinaman llukshinkapuk. Ari, tayta Josepak kipapika ña chashna Monseñor Proaño forma centro de formación chay tukuywan yachachishpa yanaparka, llaktakunaman tigrachirka, ayllukuna preparadosta ña. Bueno, pachakunami kallpashpa katin tayta José kikin pak tukuy kawsaymanta pacha riksishkanki, radiofónicaspi prepararishkanki. Ñukanchik kipa katikkuna kunanka kutin ña radiowan shina ima uchilla llankaykunallawan kaywanka katikunchik. Ima consejo, ima yuyay, ima rinrinchu taytatik sakipanki tayta José María? Achka pagui kay sumak yuyayta kushkamanta, pero wakinpika manchanchikmi. Kay tiempo mismo familia churikunami contratayta rinchik. Simiata, por ejemplo, ishkimi chay kipamanka ña ña alas tiyakpika ña rinkuna alzarishpa angalaya tukurka concejales, consejeros tukuy gobierno makipi. Chaypi nika kunanka kankunataka mana ña rukukunami kankichik, ña mana ministinchikchu nimapuni. Kaywanka tukuytami rikunchik kayllapita nishpa celularta rikuchirka. Entonces kunanka hasta que radio locutores, profesor, colegio profesorkunami manchan jovenkunataka, porque escuela colegiokunapika ña mana kasuj kashka ni siquiera profesorkunata, wasipi tayta mamata wakinpika ña, wakinpika yallitami hatunyashka. Ñuka consejomi kan, yachanami mejor universidadpi, mayjantichi mejor universidadka, ñukunchik kawsay, ñukunchik ayllukuna, ñukunchik familiakuna, ñukunchik wakcha comunidadkuna, ñukunchik tantaykunami mejor universidad kan. Porque kayshuk emisoraka kan debajo del sol, kayshuk emisorami kan más allá del sol. Ñuka shina lidipika estudiantekuna kanka maypi yachaykanki, ñukaka más allá del sol yachaykan, imata chayka chayman apanapika acaso kanka pudinkichu, porque kan estudiashkanki bajo del sol, ñuka estudiashkani más allá del sol. Chayta mana entendinkuna, mayjan entendinmi, no. Ñukanchik kawsay, ñukanchik organizacionmi kan la mejor organización ña kunan yachakpika. Chaytami hatunyachina, chaytami katina kan wañuykama. El que entiende, entendichu, el que mana entiende, bueno, ña shuk misionishka shinaka ña shina wañuchu, imatata rurashun, no. Entonces, allimi kan universidad maykuna tukuy, pero mana yalli hatunyanachu, porque chay altarta rurajkunata reconocena kan. Altarta rurajkuna ruran, paykunaka misata hawata kanta, pero mana rikun maymantami kayka kallarirka ña. O sea que valores illakun. Entonces valorestami ashtawan hatunyachina. Chaymi, chaytami iglesiaka nishka la nueva iglesia, la nueva evangelización. Entonces chaymanmi chayana el reino de Dios. Pero chay reinotaka ña mana entendishasha San Vicente katikkuna, Jesús de gran poder katikkuna, divino niño katikkuna. Entonces chaymi wakinpika sinchi kan. Así que ñukanchik kaymanta fitiwan trabajana kanchik. Uyakuna ñami ninka, shina nirkanki, mana alli nirkanki, allita nirkanki. Entonces, ojalá kay radio, kay medio de comunicación uyakunata ashtawan saludapani. Entonces ñami kayakuna tupanakushun kay evaluacionta rurankapak. Chaykunatami ni pudirkani ña, tukunini, ña shinami tukuchikunki. Ari, Dios solo pagui, tayta José María Allauca, payka Bolívar markamanta kan, Waranda kiti, San Simón kitillimanta, shinapi shamushka ñukanchikta kay 64 wata paktaypi vistankapak. Tayta Juanito, kikinpish ima mensajeta sakishpa kupanki ña kay uyarita tukuchinkapak. Shina kashpaka kay punllakunakama kikinkuna ashitakuna ciertota rikuni kankunapak tukuy shunkuwan anki kay ukupi ña ñukapish pichita uyashkanimi kullki illan, kullki mana tiyan. Entonces mayjankunaka kullki intereslawan shamun, mayjankunaka bueno imalayapish llankakunkichik. Ñukaka yaniki Diospi confiaychik y runakunapi confiaychik. Kullkika yaykumunkalami, mikunapish tiyankallami, kan kikinkuna mayman llukshikpipish pipish karankalami, chashna yachachin evangelio. Chaymanta ñukaka mana aficionashkani ima kullkita chay durante 35 años purishkani misionpi, ñuka wawata shitashpa, ñuka warmita shitashpa, pero ñukaka Diospi confiashkani y Dios lati karan y kaykama kawsakuni. Entonces chaymanta ñuka yuyani, kikinkuna ashtawan mashkaychik, jovenkuna quizás maymantapish shamunkakunami. Ashtawan mirarinkichik, katikkuna sakirichun kaypi. Kikinkuna de repente shuk punlla rinkichik, kaypika ña libre chinkarimushkalaya rikurinka. Entonces ña kay este algunas gentekuna nishpa purin, ña radiofónica tukurikrinmi, ña radiofónica tukurikrin, ña kullki illan, kullki illan nishpala. Pero kutin mana mashkanchik mushuq shamuqkunata y mana mashkanchik pita maski yuyaqkuna kashna parlanaman shamuqta. Entonces, claro, tukuri tukunka ña kullkillata sustarishpaka. Kutin kay kawsayta, Diospaj kawsay, ñukanchik runakunapuk kawsay, Diospaj llankay y runakunapuk llankayta mana tantalla apashpa, tantalla yuyaywan paktakashpaka, seguramente tukuri, tukuri tukukun. Entonces chaymanta mañani ñukaka más bien, ojalá ashtawan apanakuy tiyachun, ashtawan chay sumak kawsay kaypi rikurichun, amati wañushka kachun, chay sumak kawsay tayta obispo imashinami tarpu sakirka, chay plantaka amati tukurishpa richun, sakirichun, imashinami paylatik nin, tukuy layami plantakunaka plantashka sakirin, chayka frutota kunami kan shuk punlla. Y chayllatatik nin Diospaj shimipipish. Entonces chaymanta mañapani tukuy kikinkunata y ñukanchikpish chay yuyaylawan katikunchik, luchakunchik wasi ukupipish, y pudishkataka kanllamunpish ña ari ñukanchik yuyay yuyayana punllakuna ña avanzamushka, pero shinapish mana ñukaka nisha ninichu chaywanka ña sakishunla ña ladoyashunla nish. Ñuka chayri katikuni, luchakuni, maski wasi ukumanta y washa katik shamukkunawanpish. Entonces chashnami kan, shina kashpaka más bien ñawpanman ripaychik y genteta kayapaychik y Dios solo pagui, chayllata nipani tukuy kay mashna radio uyakkunata, ojalá quizás imalla shimikunapish paykunapuk alli kashka kanka. Yupaychani. Yupaychani tayta Juan Ipo kashna ñukanchikwan tantanakushkamanta, shinallatik tayta José María Allauca, Dios solo pagui, pachakama kawsayta kushpa katikpika kutin shuktik pachapi tupanakukushunmi kashnallatak rimanakunkapaj. Pagui mashikuna. Yupaychani.